dim y creisiad. Owens ar cliriad. Dyma Robbie Booth. Booth, crymanu'r bêl dros ben y golwr! A mae'r eilydd arall wedi sgorio, ac yn sgorio i gôl gynta i Fangor ers symud o gair. Robbie Booth, gôl ragorol i'w gwneud ti'n 2-0 i Fangor. Cyfle cynnar i'r tîm cartre. Dim ond Wyn Thomas i droson. Wyn Thomas ar ergyn am ddechrau i Aberystwyth. Pigwch honna allan. Campus gan Wyn Thomas fel am gol, am ffordd i ddechrau'r gêm i Aberystwyth. Wel, Hatland am gyffyrddiad oedd honna. Lido Afan eto. Mae wedi gadael ni, mae'n beregles ac mae'n gol! Clasur arall! A Lido Afan sydd wedi chael Luke Borelli. Oedd y gynta'n dda, oedd yr ail bron yn well. Gwrsiodiad wych gan Mark Jones wan ar draws. Mark Jones am gol gan gapten y bala. Troi ar ymyl y cwrt Cosby ar ergyd a roi dim gobaith i Craig Morris yn y gol. Gwych gan Wild at ffrôn. Nawr mae'n y gyfle'r seintiau. Mike Wild i'r seintiau ddewydd! Dyn nhw'n di bygwth o gwbl, ond eiliad a thrylithgar, symudiad campus, a mae Mike Wild wedi rhoi'r seintiau ar y blaen. Ni wedi cyrraedd y 3 chwarter awr fan hyn, aros i weld faint bydd yn cael ei ychwanegu, os amser i'r seintiau daro eto. Darlington dros Beneti! Mae'n dair! A tro Alex Darlington yw i ddathlu nawr. A dair wedi bod o'r safon ucha gan y tîm sydd ar y brig yn uwch gyngrau'r Cymru. White a cyffyrddiad i lwybr McKenna. Moses ar flic yn ôl at White. Na chi gol wych gan Jeff White. I gol gyntaf i Llanelli, a mae'n gol i'w chofio.